El temporal que azotó esta mañana el Alto Paraná dejó varios daños materiales en diferentes distritos. En Paso Itacruz e Itacurú son muchas las casas destechadas a raíz de los fuertes vientos. Por su parte, en el microcentro de Ciudad del Este derribó una gigantografía publicitaria que terminó sobre un taxi de la marca Toyota, propiedad de Leonardo Candia, quien salió ileso. Afortunadamente no se registraron víctimas. En Hernandarias también echó varios carteles. Cortes de energía eléctrica se registraron en diferentes puntos, incluso varios transformadores explotaron. Se aguardan los reportes oficiales de los daños en diferentes puntos del departamento.